Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан салгын олбохтоох суудуналарга тарыып бигэргэннэ. Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии түмүктэнэн эрэр. Мууһу кумаҕынан уонна таас чоҕунан хараардаллар, итиэннэ эрбээн кэбирэтэллэр. Горнай улууһугар хаһаайыстыбалар туораахтаах уонна сүөһү аһылыгар аналлаах култууралар сиэмэлэринэн толору хааччылыннылар. Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө Өлбөт мэҥэ полката куорат уулуссаларын, болуоссаттарын киэргэтиэ. Хаҥалас улууһун маҥнайгы Дьөппөн санаторнай оскуола-интэринээтэ төрүттэммитэ 60 сылын туолла. Муус устар 15 күнүттэн хас да өрүс суола сабыллыа. Ол курдук Бүлүү, Халыма федеральнай трассаларынан Алдан өрүһүнэн сырыы тохтотуллуо. Оттон Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан сырыыны муус устар 18 күнүгэр диэри уһаттылар. Бу туһунан республикатааҕы транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Бүлүү уонна Алдан өрүстэргэ кыһыҥҥы суол сарсыҥҥыттан сабыллар. Хотугу улуустарга муус суола халлаан туругуттан көрөн, муус устар сүүрбэһис, 25 күннэригэр диэри үлэлиэҕэ. Өрүс суола сабылынна да, салгын олбохтоох суудуналар сырыылара саҕаланыа. Бүгүҥҥү туругунан суудуналар техническэй тургутугу ааһан, дьону таһарга толору бэлэмнэр. Ол курдук Дьокуускай 204 түөлбэтиттэн Аллараа Бэстээххэ диэри 25 хиус дьону таһара былааннанар. Салгын олбохтоох суудуналарга сыана олохтооһунун, айан төлөбүрүн Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕар кэпсэттилэр. Мунньахха транспорт министиэристибэтиттэн итиэннэ дьону таһар тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ көрсөн, биир кэлим тарыыбы олохтууру быһаарыстылар. Итини таһынан навигация кэмигэр куттал суох буолуутун толору хааччыйар туһунан өрүттэр эмиэ кэпсэттилэр. Основной перевозчиктар биһиэхэттэн бу уже үлэлэригэр бэлэмнэ диэхэ, маннатан бу күннээхэттэн отучча суднотан уонча судно уже бэлэм тураллар. Этэргэ бу ледовой переправалар тохтоһоннорун кэнтэн разы үлэ хаалырга бэлэмнэ диэхэ. Онто основной вопрос биһиэхэттэн бу күннээхэттэн дьону хаамы маннык интеллергетер оннотон бу тариф буолар диэхэ перевозчиктар бу оттон бу күннээхэттэн икки аҥар тыһыынчатын хаалырга диэн тарифы сөбүлэстилэр. Манна то основной проблемада диэн этэргэ бензин ыраһына, основной материальный ресурсалар ыраһынара ол иһин диэн. Саха сиригэр сааскы халааны утары ыытыллар миэрэлэр түмүктэнэн эрэллэр. Мууһу кумаҕынан уонна таас чоҕунан хараардаллар, итиэннэ эрбээн кэбирэтэллэр. Манна анаан быйыл федеральнай хааһынаттан 5,5 мөлүйүөн 487 солкуобай үп тыырылынна. Муус устар 18 күнүгэр диэри мууһу хараардыы Ленскэй, Өлүөхүмэ уонна Хаҥалас улуустарыгар бүтүөхтээх. Оттон Дьокуускайга, Нам уонна Кэбээйи улуустарыгар муус устар 25 күнүгэр, хотугу оройуоннарга ый 26 күнүгэр үлэ барыта түмүктэниэхтээх. Мууспут халыҥата быйыл сорох сиринэн метр уон, сорох сиринэн метр сүүрбэ. Онно бу туох ыраастаан бүтэрдибит кыдьымаҕын. Уонна хасыҥҥаттан затемняющий материалбытын иин аҕалан турабыт. Кумаҕы кытта кыра чох кырпаҕа уонна була бу распиловкалаах манна элбээһинэ буллаана ромбиктар бидди километрдээх аҕыс ромбик бар манна бу тулагынынан уонна Кангалаас аннынан онно Буденновскай протока диэки өссө биэс ромбик бар. Оттон Саха сирин быыһыыр сулууспата халааҥҥа бэлэмнэниини эмиэ түмүктээн эрэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ 11 улуус филиала уонна түөрт куорат этэрээтэ тургутууну ааста. Өрүс суола сабыллыан иннинэ Амма улууһугар итэҕэс мал-сал, техника тиксэрилиннэ. Аны Алдан оройуонугар үлэһиттэри ыытыахтара, итиэннэ туох тиийбэтинэн көрөн оборудованиелары тиксэриэхтэрэ. Бүгүн бу Өлүөнэ өрүспүтүгэр улахан тоннажтаах массыыналар хуоллар хабыллаары туларынан хибээстээн ыннара Нижней Бэстээх өттүгэр халааҥҥа кытыллар техникалары таһартаатыбыт. Онно ол курдук бу эрэһиинэ оҥочолор бутуун уонна онно аналлаах мотордары уонна быыһааччылар бэйэлэрэ тус тэриллэрин, хэбиргэллэрин барытын бэрэбиэркэлээммит уже бу халаан уутугар бэлэмнэнэ аҕай сылдьабыт. Бу күннэргэ Амма улууһун Алтан нэһилиэгэр нэһилиэнньэни ыраас уунан хааччыйар станция үөрүүлээх арыллыыта буолла. Саҥа станция күҥҥэ 200 куб ыраас ууну таһаарар кыахтаах. Алтан нэһилиэгин олохтоохторо өр сыл күүппүт баҕа санаалара дьэ туолла. Ол курдук нэһилиэккэ сир анныттан кэлэр ууну ыраастыыр станция тутуутун бастакы түһүмэҕэ түмүктэнэн үлэҕэ киирдэ. Бу үөрүүлээхини тэрийбит, олоххо олоххо кэллэрбит салайааччыларбытын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Алтаҥҥа маннык саҥаттан саҥа тутулар Үүнэн сайдан истинэр. Онто бу бүгүн дьахада үөрүүлээх күн буолла. Ыраас уу тиийэҕэ уонна биһиэхэ атын олохпутугар доруобуйаҕа туһалаах буолуо диэн эрэнэбит. Тутуу дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит Олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ диэн национальнай бырайыак иитинэн ыраас уу бырагыраамманан икки сыл устата ыытылынна. Манна бу үлэбит хаамыытыгар биһиэхэ күүс-көмө буолбут тутааччыларга махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт уонна 2021 сыллаахха бу федеральная чистая вода диэн проекка нацпроект городская среда заявка ыытарбыты биир республикабыт Ил Дархана правительствота өйөөннөр бу үбүлээһинэ көстөн тутуута түмүктэннэ. Уута скважинаттан кэлэр, синантан ол иһин ураты амтаннаах Үрдэ үчүгэй дьэҥкир ыраас көрүҥнээх. Онон Алтан дьоно-сэргэтэ бу ууну өр сылларга иһиэхтэрэ диэн бигэрэллээхпит. Алтан нэһилиэгин икки хочуолунай сылааһынан хааччыйар. Күн бүгүн нэһилиэнньэ 95 бырыһыана сылааска холбонон олороллор. Тутуу иккис түһүмэҕэр уу ситимэ тардыллан, ыраастаммыт уу киин ититэр ситимҥэ холбоммут дьиэлэргэ тиийэрэ былааннанар. Быйыл бу ана проект быһыытынан туха тиийиэхтээх. Анана би кэтэнэбитэ тиийиэхтээх уонна школа школа детсад кулукка тиийиэхтээх. Уонна аара олорор ыаллары холбуохтаахпыт эмиэ. Бэлиэтээн эттэхэ, ыраас уу программа 2021 сыллаахтан республика үрдүнэн бэрт ситиһиилээхтик үлэлээн кэллэ. Аҥардас Амма улууһугар бу программа чэрчитинэн икки эбийиэк тутуллан үлэҕэ киирдэ. В прошлом году мы открыли станцию ВОЗ в Амгинском Улусе, то есть в Амгинском наслеге. Она мощностью тысячи, 1500 кубов. Ну, там, конечно, наслег побольше, чем алтанцы, поэтому мощность такова. Вот сейчас на данный момент будем планировать строительство сетей, то есть до сетей водопроводных до потребителя. Бу курдук нэһилиэк олохтоохторо үлэ барыта этэҥҥэ түмүктэнэн, ыраас уу дьиэлэригэр кэлэрин долгуйа күүтэллэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Горнай улууһугар сиэмэ буорга түһүөр диэри хаһаайыстыбалар туораахтаах уонна сүөһү аһылыгар аналлаах култууралар сиэмэлэринэн толору хааччыланнылар. Салгыы кэлэр матырыйаалга. Сүөһү аһылыгар биир сыллаах от сиэмэтин сайаапкалаабыт хаһаайыстыбаларга 27 туонна ыһыы эбиэс сиэмэтэ тиксэрилиннэ. Бэрдигэстээххэ быйыл барыта 88 гаа сиргэ ыһыы ыытыллара былааннанар. Биир сыллаах оту 39 гааҕа уонна элбэх сыллаах от 49 гааҕа ыһыллыа. Быйыл 6 тонна курдук Эбиэс ровесниги ыллыбыт, урут талисман ыһар этибит уонна гороховай симиэс диэн эмиэ ыһаллар этэ. Быйыл отучча тонна, төрдөн биэһин тонналарын булу ыһыыбыттан, эбиэспиттэн уонна тугу ыллым, пырыай ыһыыга Өр сыллаах оту ыһаарыбын. Боруобаҕа диэн. Үчүгэйдик үүнэр буола эһилгиттэн от ну сирбин улаатыннараммын эмиэ ыһыам. Улууска сүөһү аһылыгар аналлаах биир сыллаах оту 180 гаа сиргэ аһыахтара. Мантан от сеннааһа бэлэмнэниэхтээх. Онтон бас билии көрүҥүттэн тутулуга суох. Сааскы ыһыы үлэтэ быйыл 1104 гектар бааһынаҕа ыытыллыаҕа. Онтон биһи улууспут уопсайынан оппут валовай продукцията биир тоннаттан биир гектартан тонна курар курдук от ылабыт. Онтон ити хирэ оҥордохпутуна түөрт бүк үрдүүр диэн. Ол иһин чугас сирдэрбитин, ити от үүммэт сирдэрбитин барытын ыһыы сирдэргэ кубулутуохтаахпыт диэн былаанныыбыт. Хаһаайыстыбалар ыһыы үлэтин кэмигэр саҕалаан, күн бүгүн техникаларын көрүнэллэр, бааһыналарын бэлэмнииллэр. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө өлбөт Мэҥэ полката куорат уулуссаларын, болуоссаттарын киэргэтиэ. Бу туһунан Ил Дархан бүгүн ыытыллыбыт мунньахха иһитиннэрдэ. Итиэннэ быйылгы өлбөт Мэҥэ полкатын үрдүк таһымнаахтык тэрийэргэ соруйда. Онон үтүө үгэс буолбут аахсыйаҕа дьон-сэргэ уот сэрии кыттыылаахтарын ааттарын, мөссүөннэрин үйэтитэн хаамыахтара. Онуоха нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйар булгуччулааҕын республика баһылыга бэлиэтээтэ. Быыһааччылар хамаандалара бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычковтуун Саха сирин муҥутуур чыпчаалын Победа хайаны дабайдылар. Бэлиэтээн эттэххэ, хайа үрдүгэ 3 тыһыынчаттан тахса миэтэрэҕэ тэҥ. Аахсыйаны Кыайыы 80 сылын чэрчитинэн тэрийдилэр. Онуоха Кыайыы знамятын Саха сирин муҥутуур чыпчаалыгар таһаарыы тэрээһин бэлиэ түгэнинэн буолла. Премьер-министр Кирилл Бычков этэринэн, хамаанда хайаны 10 чаас устата дабайбыт, онтон түһэргэ 8 чаас бараммыт. Экспедицияҕа 9 киһи кытынна, ол иһигэр гражданскай көмүскэл министрэ Дмитрий Лепчиков уонна республика быыһыыр сулууспатын начаалынньыга Иннокентий Андросов. Саха сирин улахан аҥара хайалар, онон бу биһиэхэ Хотугулуу-Илиҥҥи Россия территорията хаамый үрдүкү чыпчаалбыт Сиэрскэй хребетигэр Кыайыы хайата диэн. Бу хайаттан бэйэтэ дэбигис киһи тиийбэт сирэ турар. Уонна этэргэ дылы таһылай биирдии хамаанда бараммыт тахаллар. Нам улууһугар ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы Зарница 2-0 байыаннай-патриотическай оонньуу регионнааҕы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Аныгы кэм историятыгар оҕолору уонна ыччаты түмпүт күрэххэ Ньургуяна Романова сырытта. Үс күннээх оонньууга 200-тэн тахса ыччат кытынна. Дойду эрэллээх көмүскээччилэрин иитэн таһаарарга туһуламмыт күрэх Намнааҕы педагогическай колледж базатыгар иһирдьэнэн-таһырдьанан буолла. Зарница оонньууга хамаанданан уонна биирдиилээн барыта 14 көрүҥҥэ араас тургутууну аастылар. Ол иһигэр медиктэр, командирдар, политруктар, сапердар, штурмовиктар бэйэлэрин хайысхаларынан күрэхтэстилэр. Ыарахан олох туох курдук дьиҥнээх курдук туохтара шлемнара формалара ин олох командирдар күрэхтэригэр буллаҕына координат радионан була тоҕотеллар маннык хананара бу же кыһыл маҕан дьиэ аттытыгар буллаҕына танка турар танка турар индиллэр северо-запад индиллэр ону буллаҕына мин көрөммүн точка туруоруохтаахпын ол топография онно улаана туох картаны үлэлээһин буолар. Олус эппиэтинэстээх үс күннээх күрэх түмүгүнэн кыайыылаахтар быһаарылыннылар. Боруонса мэдээли Намнааҕы педагогическай колледж устудьуоннара ыллылар. Үрүҥ көмүскэ Дьокуускайдааҕы медицина колледжа тигистэ. Оттон кыайыы өрөгөйүн Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж хамаандата ылан бастаата. Бу тэрээһин бүтүн Арассыыйатааҕы бастакылар хамсааһыннара оҕо уонна ыччат хамсааһынын иитинэн ыытылынна. Зарница диэн бу Россия үрдүгэр ыытылла илигинэ биһиги биир бастакынан бу региональнай бастакы проект буолар бу Саха сиригэр. Онон быйыл холобура Россияҕа бастакы ыытылларын үрдүнэн биһиэхэ уже үһүс оонньуубут буолар. Эдэр көлүөнэни дойду патриота буола иитиигэ туһуламмыт оонньууга өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан 23 хамаанда кэлэн күрэх олус тыҥааһыннаах буолла. Бэриллибит бириэмэҕэ түргэн-тарҕан туттуу, булугас өй хамаанданан үлэ көһүннэ диэн Үөһээ Бүлүү ыччата Олег Лукин санаатын үллэһиннэ. Главное хамаанданы үлэлиэххэ наада. Бэйэ-бэйэтэ көмөлөһөн, туора турбакка төһөтүн да иһин биирин эр киһиэхэ оннук күрэхтэһиилэр, маннык военно-патриотическай туохтар нааллаахтар диэн. Сиэттэрэн эттэххэ, урукку кэмҥэ киэҥник биллибит Зарница оонньуу билиҥҥи ыччаты умсугутта. Ол курдук, орто үөрэх кыһаларын устудьуоннара бу үс күҥҥэ билсэн-көрсөн, оонньоон, дуоһуйан, санаа атастаһан тарҕастылар. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Сыл саҕаланыаҕыттан эмчиттэр көһө сылдьар биригээдэлэрэ республика сүүрбэ оройуонугар дьону көрдө. Тустаах үлэ национальнай бырайыак чэрчитинэн тиһигин быспакка салҕанар. Муус устар бастакы күнүттэн Усуйаана оройуонугар улахан дьону көрөр-эмтиир мобильнай биригээдэ үлэлиир. Манна аҕыс специалист түбүгүрэр. Эмчиттэр Уус Куйгааҕа, Сайылыкка, Депутатскайга, Туматка уонна Юкагирга уопсайа биэс нэһилиэнньэлээх пууҥҥа сылдьары былаанныыллар. Оттон Томпо оройуонугар сэттэ быраастаах биригээдэ Номнуо 554 киһи доруобуйатын чинчийдэ. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр федеральнай үп үгүөрүтүк көрүллэн, баараҕай тутуулар олоххо киирэллэр. Биир оннук улахан эбийиэк Бүлүүгэ балыыһа комплексын иккис уочаратын тутуута бара турар. Саҥа балыыһа үс этээстээх, 4259 квадратный метр иэннээх. Баараҕай тутуу бары ирдэбилгэ эппиэттиир уонна саҥа тэриллээх комплекс толору күүһүнэн 2025 сылга үлэлиирэ күүтүллэр. Манна үрдүк технологиялаах медицина көмөтүн Бүлүү бөлөх улуустара бары, ону таһынан Кэбээйи улууһун чугас сытар нэһилиэнньэлээх пууннарын олохтоохторо эмиэ ылар кыахтаналлар. Бастакы апрельтэн үлэбитин хаҕалаатыбыт. Аама сонно туохпут диэн бу билигин иһинээҕитигэр уута Тардылла турар ититиҥ быйыл киллэрээрибит. Ноябрьга полностью сдача буолуохтаах. Биһиги өттүбүттэн полностью обрабатываем оборудование. Объект иһигэр отуттан таха киһи үлэлии сылдьар диэтиэххэ наада. Аты үлэлэрин күүстэрин уже ылан эрэллэр. Таһынааҕы фасадчиктар уже практически ылааны барытын бүтэрдилэр. Диэн тиэххэ наада, онтон иһинээҕи билнэ дьыалаччы үлэлэр хаалыныахтара диэн. Бүөһүнүс койкалаах балыыһаҕа сүрэх-тымыр ыарыылаахтары эмтиир, ымырты, УЗИ, инсуллаабыт уонна инфарктаабыт дьону чэбдигирдэр, оҕону төрөтөр итиэннэ суһал көмө салаалара баар буолаллар. Билигин эбийиэк тутуутугар отуттан тахса киһи үлэлиир, ис өттүгэр сыбааһын, тас өттүн бүрүйээһиҥҥэ, түннүк олордуутугар үлэ бүтэн, уот, сантехника үлэтэ бара турар. По монтажу электропроводов, по отопительным трубам, по канализационным стоякам делают гильзовку, опускают стояки. Ну, делаются те работы, которые сейчас в данный момент в этом погоде позволены. По всем видам работ есть люди, работают. Балыыһа комплекса Россия президенэ Владимир Путин көҕүлээбит Доруобуйа национальнай бырайыак чэрчитинэн тутуллар. Тутуу этэҥҥэ баран, бу сыл сэтинньи ыйыгар түмүктэниэхтээх. Диана Алексеева, Александра Хабытчарова, Бүлүү. Хаҥалас улууһун маҥнайгы Дьөппөн санаторнай оскуола-интэринээтэ төрүттэммитэ 60 сылын туолла. Ыраахтан-чугастан дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Сиһилии кэлэр сюжекка. Үрүлэ күн көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ маастар-кылаастар, аһаҕас кылаас чаастара буоллулар. Үгүс сылларга оҕо доруобуйатын харыстабылыгар улахан кылаттаах үөрэх кыһата дьоро күнүн үтүө үгэстэрдээх көрүстэ. Биһиги оскуолабытыгар түөрт оҕо үөрэнэр билиҥҥи туругунан уонна уон араас улуустартан сылдьаллар. Хотуттан, Эбээ Бытантай, Үөһэ Үөһэ Халыматтан, Ай Самыртай диэн биһиги туохпутугар ай астаа киирэр, ону мин халайабын. Ас астыыбыт онно. Ай дабай бар, ай чэбдигир диэн бар, ай оҥор уонна ай сатаа диэн. Оҕо саастарыгар түспүт үтүөкэннээх дьон ол кэрэ сырдык кэмнэрин сылаас иэйиинэн ахталлар. Бастакы Дьөппөн санаторнай оскуола-интернат бастакы выпускниктара ураты бэлиэ дьон. Бу санаторнай школа баарыттан, конечно, биһи нэһилиэкпит э улууспутугар баара наһаа үчүгэй оҕолор эмтэнэн үөрэн-көтөн үөрэн-көтөн биһи тэҥнээхтэрбит бары эмтэнэн элбэх оҕо эмтэнэн абыраммыт дойдута. Хас биирдии киһиэхэ үөрэммит оскуолата олорбут интэринээтэ күндүлэр. Үтүөкэннээх учууталлара, истиҥ сыһыаннаах иитээччилэрэ олох киэҥ артыгар атаарбыттара. Оҕо ааспытыттан саамай олоххо үөрэниибит диэн бу мантан аһаҕаламмыта. Самостоятельный олох, учууталларбыт бааллар, медперсоналлар, туох баар туохпутун бүгүн кэрийэн көрдүбүт, остолобуойбутун, корпуспутун, оҕо сылдьан сырылаабыт сирбитин барытын көрсөн, наһаа үчүгэйдик үөрүүлээх туохха ыҥырыллан кэлэн ыалдьыттаан олорбута, онтон уонна көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ диэн олох махтанабын. Бу дьоро күн ыалдьыттар үлэлээбит, үөрэммит, эмтэммит, улааппыт оскуола интэрнээттэрин учууталларыгар, иитээччилэригэр барҕа махтал тылларын эттилэр. 60 сыл бииргэ үгэстэрил дьэ билиигэ сирдии, сайдыы аартыгын тутуһа туруҥ диэн баҕа санааларын эттилэр. Уйбаан Уйгурап, Федор Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Саха сирин тас өттүгэр бу сайын үлэлиэхтээх устудьуоннар эбии үөрэнэллэр. Кылгас үөрэҕи Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка уонна орто анал үөрэх кыһаларыгар тэрийэллэр. Бүгүн коллегам Екатерина Аммосова Дьокуускайдааҕы сервис технологиятын техникумугар устудьуоннар этэрээттэрин туохха бэлэмнииллэрин билистэ. Ас амтаннааҕын буһарарга үөрэтэр Дьокуускайдааҕы сервис технологиятын техникума быйыл федеральнай көрүүгэ бастаабыта. Ол иһин студеннар этэрээттэрин грант суотугар буор босхо уһуйан эрэллэр. Эрчимнээх эдэр дьон бу сайын Сочига, Алтайга, Владивостокка тиийэн рестораннарга астыахтара, официанынан үөлүөхтэрэ уонна көстүүнэйдэргэ горничнайынан сылдьыахтара. Республика тас өттүгэр баран үөлэхтээх студеннары бу муус устар уон күнүттэн үөрэтэн саҕалаатылар. Барыта түөрдэн биэс студент уһуйуллар, ол иһигэр сүүрбэтэ повар үлэтигэр бэлэмнэнэр. Чурапчы кэскиллээх ыччата Андрей Игнатьев көхтөөх сэргэх уол республикатааҕы Зарница оонньууга ситиһиилээхтик күрэхтэспит. Ол иннинэ студеннар этэрээттэригэр суруйтарбыт. Табылыннаҕына Сочи куорат ыалдьыттарын минньигэс бүлүүдэлэринэн күндүлүөҕэ, инньэ гынан сатабылын билиитин кэҥэтэр. Наар астыырбын сөбүлүүр этим. Армия кэннэ токкуйдаммытым. Тугу гыныахпын сөбүттэн. Ону повар өттүнэн иһин биир хардара сүрэҕим туран бу уонна үөрэнэ киирдим ЯТТС-ка. Дойду бөдөҥ куораттарыгар үлэлиир манан аҕай буолбатах, улахан эппиэтинэстээх. Ол иһин сервис технологиятын техникумун уһуйааччылара студеннарга теорияны кэпсииллэр, астыыр сыахха ыйаллар-кэрдэллэр. Улахан стандартары тутуһуохха наада. Бу санитарияттан саҕалаан бэйэтин таҥаһын-сабын көрүнэн бу повар эйгэтинэ туох ынырык требование үрдүк буоллаҕа дии. Оҕуруот аһыттан да бу эттэн ол туһунан национальнай кухняны эмиэ туттуохтаахпыт. Десертка тиийэ барытын астыы үөрэниэхтээхпит. Студеннар техникумҥа 144 чаас эбии үөрэнэн бэс ыйын 30 күнүгэр судаарыстыбаннай сертификаты ылыахтара. Даҕатан эттэххэ, саха студеннара федеральнай барылларга хаһыс да сылын кыттан республика тас өттүгэр үлэлиир үөрүйэхтээхтэр. Биһиги былырыын бархатный сезоны диэн отельга үлэлээбиппит. Ити үс звездалаах отель. Онно былаана кыргыттарбыт плана бармен тоҕо этилэр, официант этилэр, онно горничная этилэр, уолаттарбыт хаусмен этилэр. Условията үчүгэй диэххэ сөп. Атын отрядтар кэллэр. Россия регионнартан барыттан. Бу сайын республика студеннарын этэрээттэригэр күөгэйэр күнүгэр сылдьар 5000 эдэр киһи турунуоҕа. Кинилэр ханнык да үлэттэн батыммат санаалаахтар. Дьиэлэри тутуохтара, суолу дэхсилиэхтэрэ, ходуһаҕа киириэхтэрэ, сайылыкка тахсыахтара. Ону тэҥэ улахан куораттарга тиийэн түбүгүрүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Саха сиригэр театр искусствота сайдарыгар Матрена Корнилова бэлиэ суолу хаалларбыта. Кини Щепкин аатынан училищены бүтэрэн 1985 сылтан Саха театрыгар, ону тэҥэ Олоҥхо театрыгар үлэлээбитэ. Дьон-сэргэ билигин даҕаны Матрена Корнилова оонньообут оруолларын Агнияны, Мааппаны үчүгэй өрүүнэни умнубат. Режиссер быһыытынан туруорбут Олох долгуннара спектаклы өйдүүр. Бу туһунан бүгүн ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ ахтан-санаан аастылар уонна талааннаах киһи айар үлэтигэр анаммыт кинигэни сүрэхтээтилэр. Бэлиэ түгэҥҥэ талааннаах киһи кэргэнэ, кыыһа, культура үлэһиттэрэ сырыттылар. Дьиэбэр кэллэхпинэ үчүгэй баҕайытык кэпсэтэн киэһэ хим туох баар мин үлэбин кини үлэлэһэн хайдах эрэ бэйэтин үлэтин курдук мин үлэбин наар оннук көрөн-истэн олорон ааспыта. Уонна хара өлүөр да оннооҕор бу аҕыйах хонук хаалбытын да кэннэ мин туспунан ханыһытан барбыта. Бу дьикти дьолбор көстүбүт киһим диэн этэбин. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник информационнай биэриибитин салгыы Сэмсэ тыл рубрика ситэрэр. Этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыкка кэпсээбит ити Трамп бииргэ гольфтуур аллар атаһа Уиткап үсүһүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаан барда. Песков биир курдук эрдэ ыһылла улахан тугу даҕаны кэтэһимэҥ диэн эрэттэ. Трамп Путинныын баҕар бу нэдиэлэҕэ төлөппүөннөһүөхтэрэ диэн эмиэ баар. Дьэ тоҕо Уиткап кэлэн барда диэҥҥэ араас санаа баар эбит. Сүрүнэ үүммүт субу нэдиэлэ түмүгэр Пасхаҕа анаан уоту тохтотуу туһунан билэ-көрө кэллэ диэннэр таайаллар. Трамп кэпсэтиигэ барар туһугар Россия уоту тохтотуохтаах диэн уруккаттан этэр-тыынар. Госдепартамент салайааччыта Рубио эмиэ аҕыйах нэдиэлэннэн Россия эйэҕэ барара-барбата биллиэҕэ диэн дьэ таайтаран эппитэ. Дьэ ол хатамматаҕына бу Трамптаах эбии санкция киллэриэх буолан куттууллар. Онон Украина иирсээнин дьылҕата бу нэдиэлэ бүтүүтэ биллиэх курдук, халҕанар дуу, намырыыр дуу диэн боппуруос турар. Ол эрэн урут да эппитим курдук Зеленскэйдээх уот тохтоотоҕуна ону кыайан хааччыйаллара хаарбах. Аны европаларбыт сэрии тохтоото даҕаны бэйэлэрин сэриилэрин ыытаары айманаллар. Быстах эйэ салгыы улахан эмиэ айдааҥҥа сэриигэ кубулуйуон сөп. Манна диэн эттэххэ, Трамп Украина иирсээнин быһаарарга туох даҕаны былаана, стратегията суох эбит. Уоту тохтотуҥ да хабаас эрэ диэн тыллаах. Ол кэнниттэн маннык буолуохтаах, хайдах буолуохтаах диэҥҥэ туох даҕаны санаа этиллибэт. Таймс диэн хаһыакка Киеллак диэн эмиэ Трамп биир чугас киһитэ бэйэтин санаатын бэчээттээбиттэр. Бу киһи Германияҕа курдук бу демилитаризованнай зона баар буолуохтаах диэн эппит. Арҕааҥҥы бэчээккэ биллэн турар Келлак Россияҕа Украина сирин-уотун туран биэрдэ диэннэр аймаммыттара. Онуоха Келлак суруналыыстар сыыһа суруйбуттар, бу сири-дойдуну биэрэбит диэн буолбатах диэбит, Ким ханнык сири хайдах хонтуруоллуурун ыйбытым диэн кини мэлдьэспит. Келлак Днепр өрүһүнэн сири-уоту быһар эбит. Онтон Уитковпыт рейдтэ суруйарынан ааспыкка били Дмитриевы кытта көрсөн баран түөрт саҥа субъегы бу Америка билиннэҕинэ уот түргэнник тохтуо диэн санаатын эппит диэннэр суруйаллар. Трамп ону ылыммыта ылымматаҕа биллибэт. Уиткап дипломатическай уопута суоҕа таайар быһыылаах, ити туруорсууну эрэ тиэрдээччи быһыытынан сылдьар курдук. Биһи дьоммут Уитков төбөтүн бэккэ эргиппиттэр быһыылаах дии саныыбын. Бу ыалдьытымсах аатыраннар Улуу Петербурга ыҥырбыттара, Исаакий собуорун көрдөрбүттэрэ. Оччолооҕу то көрбүт киһи били кыһыйбыт, абарбыт да буоллаҕына, алы буолара чахчы. Путинныын көрсөрүгэр кини сүрэҕин туттан махтанан көрүстэ. Онон оҕуруктаах өйдөөх испиэс-сулууспалартан тахсыбыт биһи халалтабыт ити бэҕэһээҥҥи бэтэнээски диэххэ сөп ити Уиткова то юрист идэлээҕи ханааларыгар киллэрбиттэр диэн санаа үөскүүр. Уиткап даҕаны уол оҕото быһыылаах, кэлэн баран аны Ираны кытта кэпсэтиини ыыта сылдьар, биир өттүнэн баҕар дипломат буолбатаҕа быһаарсарыгар эмиэ тоҕоостоох сөп буолуон сөп диэн этэбин. Көрөн билэн иһиэхпит аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.